Na bacut ayat menyangkut dengan denda atau sanksi dari gampông atau dari peureueng nyang óh watée ka meulhô ro darah ka denda seukian, pulan, pulen, meunan cit sigoe keunong tampa ka 5 juta miseu. Nyan huköm agama menyangkut deungon denda, peu kheueh jeuet lagée sanksi nyang ka beurlaku, umpama sie kaméng dan le-le peue laén. Nyang peureulée menyangkut deungon sanksi nyan, peu kheueh jeuet lagée nyan, atawa toh sanksi meunyoe han jeuet beuseusuai deungon atoran agama. Kadang keunong sanksi 2 juta, meunyoe nyan han jeuet dalam agama, seumeuntara péng nyang geupajoh nyan hôi tamong, ho tapeuruek dalam hareuem atau dalam boleh, menyangkut deungon sanksi dari gampông atau sanksi adat. Tatkala iteumé ureuëng meucewek, iba meulasah, teumanoe ngon ié göt dan sebagainya. Nyoe paki cara deungon huköm dan paki solusi jih meunyoe nyan hana seusuai deungon huköm. Demikian. Huköm adat di dalam agama keumeunangan. Al-adatu muhakkamah dalam agama bila saboh keudè di gampông nyan dia meukat kupi. Watée tajieb ié nyan ka meuadat mana tayue boh ié cit bloe. Boh ié saboh glah. Geuboh. Arti jih mana jih geubloe ié keu lôn saboh glah. Ka meuadat, hana kheun bloe tapi boh, boh ié saboh glah. Bahkan kadang tanyong, boh ié nunggu, boh. Nyan lé geuboh nyan bak tateubiet ju hana tabayeue, sabab hana geubloe. Karena adat lam gampông nyan boh jih untuk geubloe bak keudè nyan. Jadi nyan muhakkamah tu jeuet keu huköm masa nyan, wajéb tabayeue péng, beudah hana peugah geubloe pun. Keempat nyan nyang ada muhakkamah. Adapun sie kaméng nyan, nyan huköm nyang geupeurlaku lé adat hana, huköm teutap hakim. Hakim adalah mengikuti petunjuk syariat. Meunyoe duka, na duka nyang wajéb bayeue limong boh unta, na nyang 10 boh unta. Putôh jaroe siblah 50 boh unta, putôh jaroe sineuk 10 boh unta. Ha? Gigoe sineuk padum boh unta miseue jih. Nyan ka geubatasi lé syariat, ka geubatasi lé syarat. Nyan nyang beurlaku huköm adalah hakim. Han jeuet peumangku adat jak peugah huköm. Meunan cit huköm takzir. Teumanoe nyoe jih, nyoe adalah ijtihad hakim, han jeuet ijtihad kepala pemuda. Kiban cit, watée tadak ureuëng zina, jok u kantô, wai puléh kantô, saji na desya tanyoe kabeh. Bèk tateumanoe lagée tanyoe. Óh lheueh nyan, takzir pun bil mali, tapeureulée na huköm takzir nyoe nyang ka peusapeue lom. Nyang peurtama, hana hak takzir bak keuchik, hana hak takzir bak imum, hana hak takzir bak kepala pemuda, hana hak takzir, nyang hak takzir huköm hakim. Takzir keuputusan ijtihad hakim dong. Óh lheueh nyan di hakim pih hana geutakzir ngon péng. Peundapat nyang muktamad lam mazhab Syafi'i, han jeuet takzir, han jeuet boh bukheun denda deungon péng. Mai tanyoe, oh, mazhab, ka mazhab Indonesia mungkin. Distrik itu kena denda kan, nah, huköm. Nyan mesti ya. Ha, kan? Mereka kata huköm mana? Han jeuet deungon péng. Maka peue paké blang ka apam. Nyan ka sie kaméng lé gata. Ya, pajoh-pajoh sie kaméng nyan hari mah. Denda ngon péng, han sah miliki, han sah. Jadi apam meuseujid, nyoe apam gumpa, mungkin apam ureueng tinggai, tak kupu. Nyoe apam ureueng beulheueh, kan baju. Alhamdulillah. Hana tadhir bil mal. Kecuali bila neupeubuet cit na jalan. Neusaba ureueng lam gampông ni meukaôi. Nyoe meukaôi, nyoe keumuliaan ilée intan wajéb ilong teuntèe bapa meuseujid. Nyang ka kali ngon tadhir droeneuh ka ilzam bin nazar. Neupeudong ureueng gampông, peurari mandum, kawé bak sidroe-sidroe. Lôn nyoe, nyoe peumulia Islam, nyoe peuteumeuna Islam, latée maté lôn, teuntèe boh apam meuseujid. Ka ucap lagèe nyan? Ya. Nyang ka wajéb singoh ucap lheueh lom, kawé lom tu nyang nyan. Ka kali lheueh singoh, ka lheueh lom. Kemudian kau ke, kau laén. Ataupun dah beurôi juga tiap-tiap kali ulama. Tiap-tiap kali. Nyoe meupaké teuntèe boh apam u meulah, u tiji. Teuma nyan seubeunajih kon nazar, kon tadhir. Denda nyan bèk denda tak keuh lagoe. Pucit. Nyoe ka neumeukaôi. Peue makna jih? Apabila droeneuh peubuet saboh-saboh keujahatan, dan rawi, apabila droeneuh peubuet saboh-saboh keujahatan, neupiring deungon saboh-saboh keubaikan. Jadi, bak meunasah nyan bèk neuniet denda. Neuniet seudeukah droe untuk tôb dosa mupaki. Tapi lé hana keubah, puji. Meunyoe nyang geukheun denda kan geupaksa lé keuchik. Jadi bèk tapaksa. Kan geusie, kan hana geude. Ka bèk nyan. Jadi meunyoe tapaksa nyan ka denda. Meunyoe jih keusepakatan mantong, kamoe paké blang, nyan cit damé lam saboh masa keu seudeukah. Nah, teuma keu seudeukah. Nah, nyan cara supaya deungon manusia pih na jih. Tanyoe teuma kamoe galak lôn picik kali nyoe, paké mantong, hana kusé kaméng. Jih cit ka.